Hello children, now we shall see the sound ir sound. Okay, the letter is R and the sound is ir. irன்னு சொல்லுவாங்க சரியா. R ir R R R ir. ஓகே, R அப்படின்னு சொல்லும் போதே உங்களுக்கு என்ன சவுண்ட் வருது? இர் சவுண்ட் வருது. ஸோ இந்த இர் சவுண்டோடைய இந்த வால் சவுண்ட்ஸ் சேரும்போது எப்படியெல்லாம் நம்ம ப்ரனவுன்ஸ் பண்ணலாம், எப்படியெல்லாம் அந்த வேர்ட்ஸை நம்ம சொல்லலாம், ஹவு டு சே தோஸ் வேர்ட்ஸ் வென் திஸ் இர் combined with this vowel sounds. Okay, shall we start now? Now see this, these things. Ir, this is a, ir a, ra, yam im, yum im. So ra im, ram. This is a sound. Okay, next this is ir a, re, re, yes, is, it, rest. Okay va. Next ir. Now see this, this is ir and this is e. E சொல்லலாம், அப்படி இல்லாட்டி I சொல்லலாம். Okay, see this. Okay, e ஐயும் சொல்லலாம், ஈயும் சொல்லலாம். So ரை, நம்ம இங்கே என்ன சொல்ல போகிறோம்? ரை, p இப், e silent. Okay, ripe. Okay, next ir o, row, row, s is, e silent, rose. Ir a, r. Okay, r sound வரும். r b ib, rub. Okay, come on, let us say together. Ir a, ra, ra, yam im, ram. Okay, ir a, re, s, t, it, rest. Ir I, rai, rai, p ip, e silent. Ir o, ro, ro, s is, e silent, rose. Ir a, r, ஆவும் சொல்லலாம், அவும் சொல்லலாம், பட் யூஸ் அ. இர் அ, ர, பி இப், ரப். Now come to this. Here we have a, e, I, o, u sounds in front of this ir sound. Okay, இந்த இர் ரா சவுண்டுக்கு முன்னாடி a, I, o, u வந்துச்சு. So இக்கு, ஆ, கா are silent. Okay, அப்படி தான் சொல்லணும். இதை இஆர்னா லேர்ன, ல இதுவும் ஆர் சைலண்ட், ல ந, லேர்ன. ஓகே, ஐ இர், ஐ ஐயும் சொல்லலாம், ஈயும் சொல்லலாம். we can use I. ஓகே, ஐ இர், ஐர், ஃபை ir, fire, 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 like that you have to say fire. Okay, R silent, fire. Next ir, or, ir, f, if, fur, R silent. Okay, shall we say now? Ir, or, ik, a, ka, ir, car, are silent. Ir, l, are silent, ner, learner. I, ir, I, f, if, I, fire, fire. Okay, are silent. Ir, r. Okay, r. Ir, if, fur, are silent. Okay, I hope this is useful to you. Make use of it. Thank you for watching this. God bless you all.